Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa orasyo emperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingon niya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asing mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tali. Ang mga minasunod po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Balde family, Ruel G. Fuelias and family, Roderick and Elnes de Lavin, Bueno and Mangaliag family, Princess and Malaga family. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod. To pass the exam of Cyril Dane Marie S. Balde, offered by Balde family, for healing of Melvin, offered by Anonymous, for good health of Paul Christian Kuwachin, offered by Delia Kuwachin, for successful pre-oral defense of Renz Reyes, for good health of Beatriz Reyes, offered by Renz D. Reyes, for successful defense of Laika, Christine May, Luis, and Tupe, offered by Renz D. Reyes. Special intention also offered by Christine, for healing of earthquake victims, offered by Anonymous. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Jose, offered by Tormes family, for Edwin, offered by Maria Sonia V. Abalos, para sa kalag ni Salvacion, offered by Bueno and Mangaliag family, para sa kalag ni Daerlinda and Jacinto, offered by Evangelista and family, para kay Rodulfo Sr. and Laureana, offered by Abunda family, para sa kalag ni Leticia and Dante, offered by Gemma B. Yuson and family, para kay Josephine, offered by Jose Romeo Ante, asin para sa kalag ni Elvira and Joseph, offered by Balaguer family.
Ngunyan, iyo po an ika-28 Domingo kan ordinaryong panahon. Matingdog na po ang gabos asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ika-28 Domingo, sa ordinaryong panahon, pinagkukonsiderar ining Domingong ini bilang Indigenous People Sunday or Extreme Poverty Day. Sa satuyang liturhiyang ngunyan, madadangog po niya to ang imbitasyon kan satuyang kagurangnan na padagos maging mapagpasalamat. Istorya kan 10 dauton na nagdulok asin binulong niya, alagad saro sana nagbalik sa iya, tanganing magpasalamat. Ang pagpasalamat o inaapod niya tong gratitude, minabukas po ininin pintuan para sa mga maabot pang bendisyon. It opens the door to future blessings. At the same time, it creates a bridge where we can go back and forth and ask for more. Mga tugang tanganing kita po gabos na uyadig di magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon na sinpagsulsulan an sa tuong mga kasanan. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay, nadaing kasagkoran. Amen. Mag-umaw kita sa Diyos, asin sarabay kitang mag-awit kan kamurawayan sa Diyos. Sa mga tawong marahayan,
sa langiton, Diyos Ama makakamahal, nagurang na namin upong Yesu Kristo, nagurang na Diyos, merong na Diyos sa ikanaman. Ina na nagpaparang at mga kasalanan, inaban, nadaraki kami. Ina na nagpaparang at mga kasalanan, inaban, ako aan sa mong paglimahera. Ika na nagtutukaw sa kong naman, nadaraki kami. Yesu Kristo kaiba, kal Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos na. Amen. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, danay naan sa imong grasya manginutan, asin magsunod sa mo, asin padagos kaming gibuhon na maurop sa mga gibong marhay. Huli kay Jesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, gasaro ka na Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, may hinanyog niya to ang istorya ni Naaman, makapangyarihan na pamayo kan mga soldado sa Syria, na narahay kan sa iyang makangirahat na helang sa kublit sa paagi ni Propeta Eliseo. Enot nagkaigwanin pagduwa-duwa, alagad buminirik sa pagsunod sa kabutan ni Diyos, na siya magkarigo sa salog nin Jordan. Siya na umayan sa hawak asin sa kalag. An enot na babasahon. Pagbasa kan ikaduwang libro nin mga hade. Kaya naglugsot siya sa Jordan, luminadop nin 7 beses, susog sa tataramo ni Eliseo asin sa iyang kublit, naging siring sa kublit nin sadit na aki. Naging malinig siya. Nagbalik siya kay Eliseo, kay ban kabus niyang tawuhan, dangan nagsabi, ngunyan, naaraman ko na mayo nin Diyos sa bilog na daga, kundi sa Israel sana. Kaya nakikimaherak ako na akuon mo ang regalong hali sa ko. Nagsimbag si Eliseo, huli sa ngaran kan buhay na kagurangnan na sakong pinalilingkudan, ako minasumpa na daya ko maako nin regalo. Pinirit si Eliseo ni Naaman, alagat, nagsayuma siya. Kaya nagsabi si Naaman, kung nabuo mo ako lang sa kong regalo, nakikimerak ako sa imo na tawan mo ako nin daga na kayang darahon nin duwang mula. Daga na dadarahon ko pagpuli ko sa harong. Hulita, magpuon mo niyan, day na ako madulot nin mga sakripisyo o mga tinutong na atang sa ibang Diyos, kundi sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Mag-awit nin bagong awit sa kagurangnan. Hulita, guminibos siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kapangyarihan, asin banal na kusog, nakamtan niya ang kapangganahan. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kapangganahan. Ipinahiling niya sa mga nasyon ang sa iyang kapangyarihan sa pagligtas. Narumduman niya ang danay niyang pagkamot asin pagkaimaimbod sa harong ni Israel. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon.
Nahiling kan gabos na puro kan daga ang kapangganahan kan sa tuyang Diyos. Gabos na daga, maugmang magkurahaw sa kagurangnan. Umawon siya sa mga awit asin sa mga kurahaw nin kaugmahan. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Sa giraray si San Pablo nagpatanid ki Timoteo, asin sa gabos na paratubod, na maging maimbod asin masinunod-sunod sa tahaw nin mga pagbalo. Minsan nasa bilanggoan, alagad si San Pablo, may dakulang paglaom. Ninhuli taan tataramon da inanggad magagapos. Kitagabos inaapudan na akoon ang tataramon ng Diyos. Girumdumon si Kristo Jesus na nabuhay liwat. Iyo ini an puso kan ibanghelyo. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikadawang surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga tugang, girumduma si Jesucristo na binuhay liwat sa mga gadan gikan ki David. Iyan ang marahay na bareta na ipinaghuhulit ko. Huli sa marahay na bareta, nagdudusa ako. Nakakadinahan, nagaro sa sarong kriminal. Alagad ang tataramon ng Diyos, dai nakakadinahan. Kaya tinitios ko ini gabos para sa mga banal ng Diyos. Tanganing sindaman magkamit kan kaligtasan na yaon kay Kristo Jesus, asin magdadara sa inda sa daing katapusan na kamurawayan. Ang kasabihan na ini totoo. Kung kita nagadan kaiba niya, mabubuhay man kita kaiba niya. Kung kita makatagal, maghahadi man kita, kaiba niya. Kung nigaranta siya, ninigaran man niya kita. Kung kita bakong maimbod, siya nagdadanay na maimbod. Huli taday siya makakanigar sa sadiri niya. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan Bapa sa Indo. Asin sa imong Pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan pasiring sa Jesus sa Jerusalem, nag-agi siya sa pagdulunan kan Samaria, asin Galilea. Palaog na siya sa sarong baryo, kan sabaton siya kan 10 dauton. Nagtindog sinda sa harayo, asin kuminurahaw. Jesus, kagurangnan, kahiraki man kami. Nahiling sinda ni Jesus, asin sinabihan, lakaw, pumahiling kamo sa mga padi. Sa dalan pa sana nagkarilinigan na sinda, ang saro sa inda pakahiling, na nalinigan na siya, nagbalik na nag-uumaw sa Diyos sa makusog na tingog. Nagdapa siya sa atubangan ni Jesus sa kanagpasalamat. Ang tawong ini, Samaritano. Naghapot si Jesus, bakong 10 ang narahay? Hainan siyam. Taan dayuhan sa nang ini ang nagbalik sa pagpasalamat sa Diyos. Dangan sinabihan siya ni Jesus, tumindog ka, puli na, at sa imong pagtubod, iyo ang nagpaumay sa imo. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Salamat po, tayaon ka mo. Salamat, nakaabot pa akong 4:30. Pangtulo ko na po ining misa, 1:45, 3, and 4:30. Sana, igwa naman na maalas 6. Ika-28 Domingo na po, kan ordinaryong panahon. Ang istorya kan Ebanghelyo, manunungod po sa pagbulong kan sa tuyang kagurangnan, kan 10 dauton. Leproso. Ketong sa Tagalog.
Nakimaherak sinda sa kagurangnan, nabulungon an sa indang daot. Unfortunately, saro sa na po so nagbalik, tanganing magpasalamat. 10 so binulong, saro sa na ang nagpasalamat. So iba, ingrato. Yan. Sa Bicol, daing utang nabuot. Yan. Sa Tagalog, walang hiya. Istorya po ini bako sa napagbulong pisikal, alagad spiritual. At the same time, it is also a story that is inviting us about being grateful. Pagpasalamat. Dikit pong background. Kan panahon po kan sa tong kakurangnan, ang leproso o daot is one of the most dreaded diseases. Kinakatakutan na helang. Gari AIDS or cancer. Kung igwa ka ito nin daot, gari ka man sa na nag-ako nin death sentence. Taan sarong dauton, kinokonsiderar sindang mga outcast. They are forced to live outside the city limits. May pamilya ka, may komunidad ka, you have to go out of that place to stay in another place. Yan. Ngunyan tigaabod iyan leprosarium. Yan. Kaipuhan mo pong tumiwalag sa imong mga kapamilya, sa imong mga barkada. They were not only physically unclean, but also socially and religiously excluded. Imagine kung arog ka kaini. Because during those times, there is that moral stigma na pag ika may daot, ibig sabihin, you are being punished by God for your sins. Arog kaya ng paghiling sa daoton. Kaya, sabi baga po digdi, there was a mention that they have to present themselves to the priest because it is the priest, not the doctor, that will declare whether you have or you are inflicted with this disease or not. And after healing, you also need to present yourself to the priest. And the priest will declare whether you are now free from leprosy. Kaya bagakan binulong sindakan sa tong kagurangnan, sabi ni Kristo sa inda, lakaw ka mo, ipresentar nindo an sa indong sadiri sa mga padi. Kaya pag may daot ka po kayo, you are asked to wear a bell around your neck. May bell, ikukulintas mo po. Tanganing pag may nagrarani sa imo, kaipuhan mo po itong i-ring, itong bell na ito, to warn them not to get near to you. Sana pag nagsisirimba kita, may bell man ano. Yan, tanganing pag nahiling mo, nagtuturog na sa imong kataid. O, pakaling-kalingon mo sa bell. Yan, di ba? And ito pong mga inflicted kang daot, they have to stay about 10 meters away. Harayo, duman sa dauton. Yan po ang sabihon ta moral stigma kan sarong daot. That's why they are isolated and unwanted. Pero the good news is, despite that predicament that they have, iyan na sitwasyon ninda, kang nagdulok sinda sa satuyang kakurangan asin naghagad na bulungon, binulong po sinda, binura kan satuyang kagurangan itong barrier, itong moral stigma. And He gave them new life. Unfortunately, sabi ko po nga ni, sosog sa istorya, only one remembered to return in gratitude. Saro sana po, so nagbalik, tanganing magpasalamat. Familiar na sitwasyon, may tinabangan ka, na man lamang magbalik, tanganing magpasalamat, tigliba ka pa, pinakaraot ka pa, tiniwalaan mo, binoto mo, hinabasa na sa imong taxes. Familiar ano?
Yeah. Yeah, blood control. Yeah. So that brings me to my first point. Pag nag-ako palan po kita nin healing or blessing from God, it will never be complete unless we be grateful. Healing is not complete without gratitude. So Shem, they received physical healing, but only one received spiritual healing because of his gratitude. So sabi ko nga ni, gratitude opened his heart to grace. Gratitude opens the door to future blessings. It creates a bridge to lie where you can go back and forth and ask for more. Pwede kang magbalik-balik tanganing maghagad kiraray. May saro ka itong padi da inisu gospel. Nagsermon su padi about gratitude. He was telling the people, sabi niya sa mga tao, no matter how small the blessing or the gifts you receive, you should thank the Lord. Nagkauro yun sa mga parasimba, siguro 4:30 man ito na hapon. Hilingon ta daw ngaya kung isabuhay ni Father an sa iyang sermon na mas kidikit sa nang ako o na grasya, magpasalamat. Kaya kang pinasa na suhat for the collection, so pass the hat, dahil naghurulog sa mga tao. Pagbalik po digdikan sa iyang kalo or hat, nahiling kan padi, natanaw niya, dahil laog. Kaya sabi po kan padi sa mga tao, o sabi niya, nangadji siya, thank you Lord, ta nakabalik man giraray, sukalo ko. Sometimes, we often pray hard when we need something. Diba? But, when we receive it, we forget to return to the Lord. Ako, nahalata ko po yan digdi. Pag may board exam, upcoming board exams, whatever board exam, panuon po ining simbahan hanggang 7-Eleven. Pero nga daw tigahalat ko pag nag-release na po sa result, may mga top-notchers man. Yan. Dikit na sana ang nagbabalik, tanganing magsimba. Diba? Iyan kita, nakaka-relate kita digdig maray. Pag mahagad, yan nga ni si St. Jude, kalbo na bagat at igpaparaharap pros nindo. Yan. Sabi ko, pagibuhan ko na yan na aparador. Yan. Pero pag, dyan sa Tukawan, nakakatipon kami pag Sunday, Thursday, sarong kahon na mga novena. Yan. Pag mahagad kita, yaon. Pero pag tapos na, dahil na po kita tatao magbalik. Gratitude na po is not just about good manners. It is also about good theology. Anong ibig sabihin kang good theology? When we say thank you, we acknowledge that it's not you. It's not me, but it is the Lord. Ano man nayaon sa kuya mo niyan, iyan dahil tagrasya as in bendisyon iyan kan mahal na Diyos. We should never forget that. Kaya nagbibilib ako duman pag nahiling ko, naghihiling ako, nagdadalan po ako ng mga sports competition, singing competition, boxing, or ano man na tawag ng tanggalan, ano yung tawag ng tanghalan. Yan. Mahiling nindo pag nanggagana, pipuon po digdi, tilaag nindan sa indang hansa. And then, diretso pa ita. Sige daw, ibaloon ta daw po. Make that a practice. Oh, thank you, Lord. Sa imo po inigabos. Inako ako sa trabaho, nakapasar ako sa board exam. It's because of you. It's not all about me. I have done my part. Of course, it's all grace from you. Second, gratitude turns a blessing into worship. Susyam, nag-ako po nin milagro. Pero susaro na nagbalik, tanganing magpasalamat, nag-ako nin relationship. Relasyon sa kagtaukan regalo. He did not just get healed. He met the healer. In other words, gratitude brings us closer to Jesus. Not just to the gift,
but to the giver. May sarong lalaki da po kay ito, urual daw nangangadji siya, Lord, patamaon mo man lugod ako sa loto. After several months, nag-complain siya sa Diyos. Garing kaya tigi-ignore mo ako kagurangnan. Kaya nauyaman garit na nag-complain, nauyam sa Diyos, nagtaram sa iya habang nangangadji siya. A voice from heaven was heard. Sabi kan Diyos, Noy, utang na buot, magtaya ka. Nangangadji ka sa nang tumama, buy a ticket. Magtaya ka. Dapat ang gratitude should lead us to mission. Iyo ininanggad ang pinahiling na disposition kay ining Samaritano. The thankful Samaritan did not just go back. He fell. Nagdapa siya at Jesus' feet sa pamitisan kan sa tuyang kagurangnan, which is a sign of worship and surrender. Dapat hindi lang hiling ng hiling. There is also that sharing part. Kita kaya mahilig maghagad sana. We usually ask for blessings, but we do not exert efforts to be at least a blessing also to others. So, like the Samaritan, we should recognize, when we recognize God's goodness, our natural response, of course, is to serve and share. Like the Samaritan, our gratitude should lead us to become channels of healing and hope to others in the community. So, bilang pagtapos, sa last part po kan sa tuyang gospel, naghapot si Kristo duman sa nagbalik sa iyang dauton na narahay. Where are the other 9? Hain su iba, hain su siyam, nata ikasana, ang nagbalik tanganing magpasalamat. I think this is also a hunting question that echoes today. Where are the grateful hearts? Where are those who remember the Lord not only in sickness, but also in health, not only in need, but also in abundance. So arugon ta po, namumutan ko mga tugang itong Samaritanong nagbalik sarong dauton na narahay. Bako itong siyam na naging makalimutin, na nalingawan, sugrasya na inako ninda. O, tasarabay tang basahon po ini. Taan gratitude is the memory of the heart, and it is also the doorway to deeper faith. Amen? Sangaran ka na mga aki as in the Espiritu Santo. Amen. Matitog po kita. Sarabay niya itong ipahayag ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako. Sarong Diyos amang makakamhan, kagibok kan langit asin kan daga, kan gabos nahihiling asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bagot kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tawo, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya halay sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan,
asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ipaniwala niya to sa Ama ang gabustang mga kasibutan asin pangangaipo, urog naan sa tuyang kamauotan, para sa urog kaludok na espiritu ning kapasalamatan. Kaya sa kada petisyon, masigbag po kita, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamipi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, danay na mamidbidan ang halaga ning tunay na pagpasalamat sa tataramon asin sa gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing mahiling sa satuyang pamuhay-buhay, ang tunay na pagpasalamat sa Diyos, huli kan balaog nin buhay, salud, kaugmahan, asin pagkadayupot nin mga pamilya, patin mga katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing danay kitang magpasalamat sa Diyos sa bilog niya tong buhay, huli kan daing sukol niyang pagkamuot sa pag-ampon sa to bilang sa iyang mga aki. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing ang mga nagihelang, makanood na iayon ang singdang mga pagsakit asin kulog sa mapangganang pagkagada ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing ang mga gadan niya tong kadugo asin katuod, magugma sa kapangganahan ni Kristo sa kahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan. O Diyos, sa muyang Ama, nagpapasalamat kami sa imo, hulikan sa muyang buhay, asin kan bagong buhay, na ibinaras mo sa mo sa bagsikan pagkabuhay liwat ni Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kanyo Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyangaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga pamibi kan mga paratubod na may mga dulot na sakripisyo, tanganing huli kaining mga gibonin maimbod na pagpamibi, makaabot kami sa langit nun na kamurawayan, huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Ang kakurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kakurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kakurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwan. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kay bakan gabos na santos sa sin Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo di gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala. Kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabugabos asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asing danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini an paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ipinapamarikanya mo, ang pagkabuhay mo liwat itinapahaya, sa tunay ka ko. Kaya kami na nagrurumdom sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkaligo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawa kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero, siring man girumduma, sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles kay bahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na rin kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na marawot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagkahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Siang kapangyarihan, siring malang kamurawayan, sa mga karapanahon. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuyang mo niya nahira sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang uyaan, kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sinan sa kong kalagmaw umayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo,
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki si Yesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawohan asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon ang karatan,
an sa imong kamurawayan magliliwanag sa paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo sa muyang Diyos, banal sagod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamipi kita. Kagurangnan, mapakumbaba kaming nag-aarang sa imong kadakulaan, tanganing siring na pinapabasog mo kami kan urog kabanal na hawak asin dugo, gibuhaman kaming makihira sa buhay na Diyos noon, huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa Indigenous Peoples Sunday. Ang natipon po niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 48,290 pesos and 60 centavos. Ang naambagta po siring na oras kan misa, 9,688 pesos and 35 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 9,426 pesos and 20 centavos para po ini sa Pro Seminaryo. Siring man sa Oktubre 19, mapuon na po ang nobinaryo kan sa tuyang mahal na patron San Judas Tadeo. Sagud po ini sa Oktubre 27, sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon alas 5:30. Sa aldaw na Webes, Sabado asin Domingo, anobina sa pagkahapon mapuon sa oras na alas 5:40. Sa maawot po maging novena asin fiesta mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Sa mga maawot po magbakal ng souvenir items, araw kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ang mga ini sa opisina. Ngunyan na bulan in Oktubre, iyo po ang bulan in Pagsanto Rosario. Digdi po sa tuyang parokya, ginigibo ang Pagsanto Rosario, pakatapos ng pang-ultimong misa sa pagkahapon. Iniimbitaran po kamo na magsabay asin partisipar sa nasabing aktibidad. Siring man magkakaiba po nin Mass Baptism sa Oktubre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa mga maut po magpabunyag kan sa indang mga aki, magpalista na lang po sa opisina. Iniimbitaran man po kamo na mag-participate sa International Sign Language Day sa October 25, 9 a.m. to 2 p.m. sa Governor's Guest House. Maut man pong pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana. Anonymous, 5,000 pesos, 2,000 pesos, 1,000 pesos. Tulong Anonymous, tig 500 pesos. Loretta Mancera, 5,000 pesos. Regianan, 3,000. Emily Oliva, 1,000. Melinda Alipio, 1,000. Michelle Solano, 900 pesos. Rafaelita Howe and Family, 550. Binamira Family, 400 pesos. Diyos mabalos po. Patindog na po kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa Indogabos, lalong-lalo na sa mga naglingkod sa satuyang misa, pagpuon sa tuyang choir, live streamer, at sa tuya pong lecturers, commentator, lay ministers, mass collectors, and sa tuya pong mga acolytes. Thank you very much po sa Indo. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
Thank you po.